da ni'n cychwyn yn y gornel ffasiwn efo Hugh Fash. Hugh, ti wedi bod yn brysur bore yma? Fi wedi, a chi'n gwybod beth, chi'n sôn am y tywydd, o'n i yn Parc Trostre bore yma, a ddodais i rhywbeth ar Facebook, oedd eistedd yn y car am gwarter awr, oedd y gwynt ar glaw mor gryf, nath e ddod bant a ffens newydd maen nhw wedi dod i'w gwmpas ble maen nhw'n adeiladu Primark. A wir eich, o'n i'n gweld hwnna'n hedfan yn meddwl, oedd hi'n garu'n cyfod a'i yswiriant os ydy hwn y bwrw, oedd hi'n wyllt mas yna. Felly, oedd y siopen orlawn oherwydd oedd neb lot yn cerdded i gwmpas. Mae'n ddigonedd o ddewis yn y siope. Dwi ddim yn neud esgus, eto, dwi ddim moyn dechrau pethau nadolig hyd at hyn. Felly, ni o hyd yn edrych y pethau gaiafol a hydrefol. Yn y cwbl dillad do, ni'n siarad am cote. Heddi o'i wneud rhywbeth, o'i ddim yn neud fel arfer. Hynny yw, pob lliw yn cyd-fynd ac yn gweddi gilydd yn berffaith. Beth o un wastad yn y galw'n matchy, ti'n mwyn fe? Ond mae fe yn ffasiwn ar hyn o bryd, ni'n gweld yn y cylchgronau, a mae Nia nawr yn dangos yn y lliw camel yma. O, to be, gai jyst deud, mae'r dillad na yn fendigedig. Fi ar gael am bris rhysymol iawn. Dwi'n math i siopa gyda ti, fi'n balon sefyll yn y celt am ben wythnos. Dwi angen chdi. To be, mae'r lliw na, mae yna rhywbeth mor urddasol am yr ddelwedd yna. Fi'n credu, pwytach chi'n dangos y got yma mewn unrhyw liw arall, ie, byddai'n got neis, ond dyw e ddim mor drawiadol. Mae cot camel wastad yn gweithio'n berffaith. Nes i ddangos jacket camel wythnos diwetha yn dod o New Look. Mae hon yn dod o Marks & Spencer's o'r label Limited Edition 69 pint. Nawr, beth i chi'n cael am y 69 pint fan hyn yw'r toriad. Dyw'r defnydd ddim y defnydd gorau o llwy wedi gweld ar siraf, ond mae'r toriad yn hyfryd. Y fres sengl dych chi fan hyn, mae rhywbeth stylish iawn amdano fe. Wedyn, ni wedi lapio sgarff enfawr o gwmpas Gwddfnia. Mae hon yn dod o'r cwmni Cashmere Cymraeg Corgi, a welwch chi bod y pris fan hyn tipyn fwy na'r jacket. Ni'n edrych ar hwnna, ni'n meddwl bod yr decimal point fydda wedi cael ei adol allan, ni'n meddwl. Dim o gwbl, 165. A gallai jyst dweud hefyd, mae hwnna'n bris resymol iawn am Cashmere sydd o'r safon yma. Achos gallwch chi, a gallai weithio chi, mae Corgi yn gallu gwerthu'r un am dros 400 pint yn siopau mawrion. Felly, peidwch yn ofio fynd online i ddod o hyd i rhywun fel Corgi, gewch chi fargeinion. A wedyn, ni dim ond jwmper fach wedyn sydd yn dod o Marks & Spencer's. Fel am bethau di gweud, ni wir yn mynd o un begwn i'r llall, ond ni'n mynd o 160 i 25 pint. So mi'n neud y jwmper i sawnd yn resymol dros ben 24 mewn gwahanol lliw. A'i gyd fynd ar ein, rhywbeth mae Elin Fflir wedi dwlu ar nhw, sef y trwsar oherwydd. Mae popeth fan hyn, mae'r toriad skinny, mae golwg bach combat yn perthyn iddyn nhw. Mae nhw'n gallu cael ei gwisgo fel i ni wedi gwneud fan hyn, sydd yn edrych yn stylish. Neu allwch chi wisgo rhaid mewn ffordd casual dros ben hefyd. Dwi'n meddwl bod yn edrych yn fendigedig, sy'n dal dylygad ar y stryd. A beth sy'n digon lwcus am unwaith, bod siws oedd yn ffito yn y lliw iawn hefyd. Gyda'r bag, boes yn amlwg, byddech chi ddim yn mynd am bag camel fan hyn, byddech chi'n mynd jyst am bag lleder, ond cerwch am y lleder tywyll nes y gat i'r wisg yma. Jes gwahaniaethu eich dwtch bach. Briliant. Nesa nawr mae dyn ni Sian, nawr ni'n cadw at y ddelwedd un donog fan hyn. Mae lot yn rhwyddach i wneud yna pan ych chi'n wneud y glas, oherwydd mae'r glas tywyll gallu gweithio'n gred. Os ydych chi yn mynd i greu y drychiad un lliw fel hyn, mae'n bwysig bod yr un tôn yn y lliwiau. Pidwch yn nghofio, mae'r glas o un gwisgo yn wahanol iawn i'r glas mae Owain yn gwisgo, sy'n wahanol iawn i'r glas mae Sian yn gwisgo. Mae gofyn bod nhw'n agos iawn iddi gilydd ar y spectrwm lliwiau glas fan hyn. Llen gwybod yn ofalus iawn, felly, pa bod rhywun efo llygau dda i wneud siŵr bod nhw'n cael pethau'r un lliw. Chybod, mae'n feithio chi beth yw'r gyfrinach i fynd ar pilyn dillad, bwys drws y siop neu bwys y ffenest. Ie, eidiau beth sydd wedi prynu eisoes i'r siop efo chdi weld os di yn matcho. Ie, yn bendant, neu os chi'n prynu'r wisg yn gyfan gwbl, cerwch fi wastad yn y dillad yn agos i'r drws, oherwydd mae goleuadau mewn siop yn aml iawn yn ofnadw. Enwedig os ydych chi'n prynu allan o'r dre, sef yr out-of-town shopping, lle ych chi mewn yffgwyr yn prynu mewn prefab, lle os rhywun hael mewn llachar dros ben, os rhywun dywyll, ysdim golau da yna. Ti'n dyn un peth yn y stafell newid, efo drychan edrych yn dda yn y siop, a ti'n mynd o na, a mae'n edrych yn afiach pan ti'n dod adra. Mae'n wir. A wy'n stico'r siopau yna. Fi'n stico'r siopau sy'n ei fi edrych mwy tenau. Ond gyda hon, jacket fych fferf yn hyn, mae ydych chi jwmper syml a'r trws, a'r gallai fynd chi at y bag. Oherwydd, ar ôl fi ddod ar cyfan heddi, a ni'n cyfri'r cyfan i fyny, a Jasper Connon ni'n meddwl, jiw, mwyn yn ddrud, 139 am y bag yn Debenhams, oherwydd mae wedi cael ei wneud yn yr Eidal 100 lleder go iawn. Diolch yn fawr, Sian. Briliant, diolch. Ac yn ola dyn ni nawr, mae dyn ni Tania, a wedyn yna Tania wedi cadw dy lliwiau caci, nawr fan hyn,
beth o'n i'n dweud oedd y Sian ddim yn berthnasol. Pan o'n i'n gweud am y glas tywyll, cadw'r lliwiau'r un peth, gyda'r pethau caci, fi'n credu bod yn hyfryd i gymysgu'r cyfan. Os feddylwch chi am batrwm neu scarf camouflage, lle mae lot o wyrdd a brown yn cael eu cymysgu â'i gilydd i greu'r patrwm, mae'r holl lliwiau yna yn cyfuno fan hyn i wneud y wisg yma. Felly mae ydych chi un gwyrdd ar gyfer y scarf, gwyrdd arall ar gyfer y gardigan, gwyrdd arall ar gyfer y trowser a'r rosen, ond maen nhw gyd unwaith eto yn yr un spectrwm o liwiau gwyrdd caci. Hynny yw, mae tipyn o felyn yn y gwyrdd. Mae fi'n gwybod felly bod pobl yn mynd i werthu'n dim melyn fan hyn, ond pan ych chi'n neud y lliw caci wrth gwrs, beth chi'n dod i at y lliw yw mwy o felyn, a mae'r melyn fan hyn yn amlwg trwy'r cyfan os chi'n sefyll nôl edrych arno fe. Ie, hyfryd iawn. Bendigedig. Ti'n be, mae'n rhywbeth am just rhywbeth syml hefyd, does Hugh? Mae'n mor drawiadol. A mae'n rhwydd i wneud, ond mae rhaid i chi yla bach o amser yn chwilota am y dilla. Dwi ddim yn mynd i just neidio allan. Ti'n gallu talu rhywbeth at ei gilydd. Da ni just chdi efo ni drwy'r amser does Hugh? Fi'n gael fel wedi ti plisio syml dros ben i le ffyr. Cynno a cwbl o bunnoedd a fi'n hapus i fynd unrhyw un. Ond yn lwcus,